Manah. Uji padah agi sepia-sepia shalom, selamat datai ngagai gempuru hari minggu. Ya, mayuh bala ti bedau ngemulai kediri jangka aku agi begawai tang uh, engka sida benung on the way kini uh, uh, laban pagila dah start sekula. Jadi kitai bala menyadi semua selamat datai sekali baru ngatai uh, ngagai gempuru minggu Christ Baptist Church. Jadi sebedau kita berengkah uh, ngelalu ke semua bala ti keterubah ya datai, uji lambai ke jari uh, siapa ti keterubah ya datai. Oh, bala menyadi kita tu lagi seduai dekat uh, sida tu hari Alpha. Jadi sida lagi dekat uh, perkenalkan diri sida empu. Jadi berapa itik teka di uh, dekat di uh, announce ku pagi tu. Ya keterubah nya ngingat ke semua bala dalam musim endemik kita tu, kita gereja kita bakal biasa uh, jadual bertugas kita. Jadi minggu depan jadual uh, mersi gereja ianya Taman Merda Gayam, sida Batu 18 ngau da, uh, Shalom 8 uh, Batu 18 ya ti dekat bertugas untuk minggu baru tika datai. Jadi ya ke pesa, ya ke announcement yang kedua uh, berita manah agai semua uh, bala-bala kita uh, 31 Disember taja ya pun agi lama tang 31 Disember tu ila kita bisi renew marriage vow uh, 31 Disember tu ila renew marriage vow. Jadi pada siapa tika pasangan-pasangan tidak kahwin tiba kala kahwin bergereja taka kita kena nemu lebih silik lagi kita tahu bertanya ba aku taka meri nama ngagai aku uh, lepas kita ngepun uh, kita buka tumu awak ke bisi masa untuk menyediakan diri ya. Jadi nya pasal renew marriage vow. Eh ketiga nya uh, kelas baptisa kita minggu tu nadai bisi kelas baptisa laban Pastor Philip kita dia tu ia benar bak Pulau Pinang laban anaknya uh, bisi SYM graduation badin tang minggu depan gagai bala anak-anak bala uh, ayat uh, bala ibu tika ngau kelas baptisa uh, uh, minggu depan bisi kelas baptisa ya. Ngaunya uh, aku aseku nadai terbuka announcement aku mai kita semua berdiri magang ya. Oh ya ya, jadi Sister Bita Madam badminton hari Minggu tu ya ngagai bala apai. Hari 6, hari 6, sorry, hari 6 tiga datai. Ngagai bala apai-apai, uh, baik uh, uh, anak kita ya, sama-sama bermain badminton. Okey, arap kita sama angkat berdiri. Pukul berapa badminton? Pukul 1 ya, pukul 1 hari 6 tika datai. Ila kita berterang nanti lebih sila lagi kita tahu nanya, uh, nanya ba Sister Bita teka ba Christ Baptist Church kita ku WhatsApp. Jadi pagi tu lebuh maya kita meda uh, senior pastor kita ngirim uh, jaku Tuhan tidak ambil ba bab Mazmur 105 timunyi berketuk yang madah aku deka ngemesai ke nuan o Allah Taala engkau raja aku. Aku deka meri terima kasih ngagai nuan belama-lama ya. Tiap hari aku deka meri terima kasih ngagai nuan lalu muji nama nuan belama-lama ya. Ketiga, Tuhan endang besai lalu endang patut dipuji. Pembesai kuasa ya endak ulih diperagam mensia. Arah malam menyadi semua kita sama-sama meri terima kasih ngagai Tuhan pagi tu ketegal pemanah ya, pemesai ya. Lalu hadirat Tuhan terus bekerja berendur tu. Arah kita sama-sama bersamping. Haleluya, haleluya, haleluya. Kami beri terima kasih Tuhan. Kami beri terima kasih Tuhan. Haleluya Tuhan, terima kasih ke Mazmur 145 tu Tuhan. Kami datai, kami mai hati kami Tuhan. Kami beri terima kasih ngagai Nuan. Laban Nuan nang layak menerima semua ya Tuhan. Oh terpuji meh nama Nuan. Oh kami beri terima kasih ke setiap berkat-berkat diberi Nuan, dienjuk ke Nuan dalam penghidup kami. Baiknya senang, baiknya susah. Apai nama Nuan ditinggikan, nama Nuan dikemesai ke Tuhan dalam semua utai. Laban Nuan meh raja mai dalam penghidup kami. Pagi itu Tuhan kami align kami pubak Nuan Tuhan. Awak ke kami Tuhan terus Tuhan. Haleluya ngeninggi ngemesai ke nama Nuan siku ajak Tuhan. Berkat ke present worship kami. Setiap lagu di pelagu ya Tuhan. Oh kami ngenjuak ngagai Nuan siku ajak. Awak ke nyadi persembahan tiba bau rungut bak Nuan. Berkat ke semua pelayanan puji sembah kami pagi itu Tuhan. Awak ke setiap kami ti belagu megak Tuhan. Kami enjoy di dalam hadirat Nuan Apai. Tuhan terima kasih indah Sunday School pagi itu megak Tuhan. Bala anak-anak kami Tuhan dekat diberkati oleh Nuan Apai. Lalu lebuh maya kami ninga jakut Nuan lagi Tuhan. Biar megak awak ke jakutnya Tuhan. Haleluya Tuhan terus jadi kebenih bertumbuh berbuah di dalam hati kami Tuhan. Ngagai bala menyadi kami ti on the way Tuhan. Ngagai gereja pagi itu Tuhan awak kena ti merkat kesedaya. Bala menyadi kami meda online Tuhan ti nak ngau sempat ngau kami hari gempur uh, uh, physical serta Tuhan. Nuan mega merkati sedaya Tuhan. Oh haleluya puji ke nama Nuan Apai. Terima kasih di dalam semuanya. Kami nyerahka semua tu di dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus kami ti dah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Ya puji ke nama Tuhan. Beri tempik jari ngagai Tuhan. Ya Tuhan kitai badas. Tuhan kitai Tuhan ti pemadu iya badas. Amen. Haleluya. Ya Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Haleluya. Lah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintaku padamu takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Haleluya Tuhan. Amen Jesus. Nuan meh pengering, Nuan meh pengering kami Tuhan. Haleluya. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Amen. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu Tuhan, hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Haleluya. Sekali baru kita main lagu tu. Tuhanlah kekuatan dan perisai kita. Haleluya. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Amen. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintaku padamu takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Ku mau selalu bersyukur sebab cintaku padamu takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung kuasa nuan. Pambar ke musuh nuan. Selamat ka bala nuan. Jesus minta ba endur kudus ya. Pandang ke meh. Pandang ke meh pengering nuan Tuhan. Amen Tuhan. Ayan ke meh pemesai kuasa nuan. Pambar ke musuh nuan. Selamat ke bala nuan. Jesus minta ba endur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Oh maju meh. Jesus angkat. Belagu meh. Musuh udah rebah. Bala nuan dilepaska. Jesus minta ba endur kudus ya. Pandang ke meh. Pandang ke meh. Pengering nuan Tuhan. Amen Tuhan. Dan nama Tuhan. Nuan pemadu ya kering. Oh nuan meh pemadu ya berkuasa Tuhan. Pambar ke musuh nuan. Selamat ke bala nuan. Jesus minta ba endur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Amen. Oh maju meh. Jesus angkat. Belagu meh. Musuh udah rebah. Bala nuan dilepaska. Jesus minta ba endur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Oh maju meh. Jesus angkat. Belagu meh. Musuh udah rebah. Bala nuan dilepaska. Jesus minta ba endur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Oh maju meh. Jesus angkat. Belagu meh. Musuh udah rebah. Bala nuan dilepaska. Jesus minta ba endur kudus ya. Jesus minta ba endur kudus ya. Jesus minta ba endur kudus ya. Haleluya Tuhan. Dan amat Tuhan, Nuan bisi ditu enggau kami. Nuan merintah, Nuan kuasa di tengah-tengah kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemadas Nuan. Nuan meh Raja. Nuan meh Raja. Nuan meh Tuhan. Belama-lama ya bak pengidup kami. Ti kami sembah, ti kami puji belama-lama ya. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemadas Nuan. Menuan Tuhan ti patut dipuji. Negeri Allah Ta'ala di mulia. Datang semua dunia. Besar Menuan Tuhan dipatut dipuji. Kami meri terima kasih ke pemanah nuan ba pengidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu nuan. Nuan aja meh Tuhan ba semua dunya enggau serega. Haleluya. Besai meh nuan Tuhan ti patut dipuji. Negeri Allah Taala ti mulia. Lantang semua dunya. Amen Tuhan. Besai meh nuan Tuhan ti meri pemenang. Nulung kami ngelaban penusah. Kami nyembah nuan. Tuhan kami ngangkat ke nama nuan. Kami meri terima kasih ke pemanah nuan ba pengidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu nuan. Nuan aja meh Tuhan ba semua dunya enggau serega. Meh nuan Tuhan ti patut dipuji. Negeri Allah Taala ti mulia. Lantang semua dunya. Besai meh nuan Tuhan ti meri pemenang. Nulung kami ngelaban penusah. Kami nyembah nuan. Tuhan kami ngangkat ke nama nuan. Tuhan kami ngangkat ke nama nuan. Kami meri terima kasih ke pemanah nuan ba pengidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu nuan. Nuan aja meh Tuhan ba semua dunya enggau serega. Tuhan kami ngangkat ke nama nuan. Tuhan kami ngangkat ke nama nuan. Kami meri terima kasih ke pemanah nuan ba pengidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu nuan. Nuan aja meh Tuhan ba semua dunya enggau serega. Oh kami ngangkat ke nama nuan. Tuhan kami ngangkat ke nama nuan. Kami meri terima kasih ke pemanah nuan ba pengidup kami. Kami bina bepanggai ba pengerindu nuan. Nuan aja meh Tuhan. Nuan aja Tuhan. Amen. Nuan aja meh Tuhan. Nuan aja meh Tuhan. Nuan aja Tuhan. Jesus nuan aja siku aja ti disembah kami. Oh semua dunya enggau serga. Oh Tuhan kami ngangkat ke nama nuan. Kami meri terima kasih ke pemanah nuan ba pengidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu nuan. Nuan aja meh Tuhan semua dunya enggau serega. Tuhan kami ngangkat ke nama nuan. Amen Tuhan. Kami meri terima kasih ke pemanah nuan ba pengidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu nuan. Nuan aja meh Tuhan ba semua dunya enggau serega. Nuan aja meh Tuhan. Nuan aja meh Tuhan ba semua dunya enggau serega. Nuan aja meh Tuhan. Nuan aja meh Tuhan ba semua dunya enggau serega. Endang amat Tuhan. Endang amat Tuhan. Nuan siku aja dalam pengidup kami. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Oh, kami ngangkat ke nuan. Terima kasih Jesus. Oh, haleluya. Haleluya. Nyembah enggau ngaku Nuan Tuhan ba endur tu. Kami nyembah Nuan Tuhan. Kami nyembah Jesus enggau ngaku ya Tuhan nuan bisi enggau kami. Nuan Tuhan ba endur tu. Haleluya Tuhan. Nuan aja patiku. Muan aku rindu di dalam kuasa nuan Tuhan. Di dalam kuasa nuan. Kami nyembah nuan. Kami nyembah nuan Tuhan. Kami nyembah. Kami nyembah. Amen Jesus. Kami nyembah. Enggau ngaku Jesus Nuan Tuhan Ba endur tu kami nyembah Kami nyembah Jesus Enggau ngaku Nuan Tuhan bisi enggau kami Nuan Tuhan Ba endur tu Nuan aja Tuhan Nuan aja ba tiku. Nuan ku rindu di dalam kuasa Nuan. Di dalam kuasa Nuan kami nyembah, kami nyembah, kami nyembah Nuan Tuhan. Kami nyembah, kami nyembah, kami nyembah Jesus. Engkau aku Nuan Tuhan Ba endur tu kami nyembah Kami nyembah Dalam kita semua nyembah Tuhan Tuhan meh Raja kita Tuhan meh Allah Taala kita Jesus Nuan Tuhan Ba endur tu Nuan aja ba atiku Muan wan ku rindu Di dalam kuasa Nuan Kami nyembah Kami nyembah Kami nyembah Kami nyembah Kami nyembah Jesus kami nyembah Kami nyembah Kami nyembah Oh kami nyembah Kami nyembah Jesus kami nyembah Tuhan Kami nyembah Kami nyembah Jesus Jesus kami nyembah Kami nyembah Kami nyembah. Kami nyembah. Kami nyembah. Kami nyembah. Kami nyembah, kami nyembah. Kami nyembah. Kami nyembah. Kami nyembah. Oh, aram kita sama-sama ngangkat ke sada hati kita. Haleluya, kita nyembah, kita nyembah. Laban ya layak nerima semua pujian. Haleluya. Oh, kami nyembah. Kami nyembah. Jesus, kami nyembah Tuhan. Laba-laba hatiku Kami nyembah Tuhan. Ku nyembah Tuhan. Ku sembah Tuhan. Aku nyembah Tuhan. Ku sembah Tuhan. Aku nyembah Tuhan. Ku sembah Tuhan. Kami nyembah. Aku nyembah Tuhan. Ku sembah Tuhan. Apa nama Tuhan? Nama Tuhan ti kudus, kudus Tuhan. Laban nama Tuhan. Nama Tuhan ti kudus, Kudus Tuhan. Laban nama Tuhan. Laban nama Tuhan Ti kudus, kudus Tuhan. Haleluya. Aram kita beri puji ke nama Tuhan kita. Tepi cari kita. Kita ngemesai. Kita ngeninggi ke Raja kita. Haleluya. Laban naya ti patut dipuji. Laban ya ti kudus. Haleluya. Terima kasih Apai. Laban nuan Raja atas segala raja. Tuhan nang ti patut disembah, dikemuliakan Tuhan. Apai terima kasih ya. Semua puji, semua basa, semua ya enggi nuan siku aja. Oh semuanya Tuhan, nuan layak menerima semuanya. Terima kasih Tuhan, kami nyerah ke semua tu ngagai jari nuan. Laban nuan ti patut nerima semuanya. Di dalam nama nuan, Tuhan Jesus Kristus kami tidak besampi. Amen. Haleluya. Pencari inggar kita ngagai Tuhan kita. Amen. Terima kasih ngagai puji sembah kita. Haleluya. Shalom sekali baru ngagai semua bala menyadi kita dalam Tuhan. Ngagai ke baru datai tadi itu nak semua sempat kami dalam announcement. Kami ngelalu ke semua penatai kita sekali baru. Ngau awak tu mega sebedau kita berengkah ninga jaku Tuhan. Sebedau kita berengkah ninga ke bala menyadi kita ke berkongsi. Kita dekat bersampi ke bala anak-anak kita. Ku ngangau ke bala anak-anak kita. Ngau children church gereja kita. Datai ke mua kita kita bersampi ke sedak ya. Nanti mesti bala anak-anak kemit. Engkau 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 bala apai apai sida atau ke indai sida ya. Ya. Ngau cikgu-cikgu sida ya semua. Haleluya. Bayuh meh bala generasi-generasi kitai. Ku minta semua bala kitai mega ngangkat ke jari kitai sama-sama besampi ke generasi kitai, bala anak-anak kitai. Aku mai kita aku ngiring kita dalam sampi. Haleluya Allah Taala Apai kami di serega, terima kasih ke pemanah nuan. Pagi tu Tuhan kami nyerah ke semua bala anak-anak kami ditu ngagai jari nuan, sida tu meh generasi kami Apai. Awak ke nuan Tuhan ti memberkati sida iya Tuhan. Lebuh maya sida belajar ba Children Church tauka ba Sunday School Tuhan, awakka sida iya mending, awakka sida iya Tuhan ninga nama ti keda ajar sida iya Tuhan, awakka sida ari mit tu Tuhan, sida belajarka leka jaku Nuan. Bila sida besai Tuhan, oh haleluya sida iya mega Tuhan nadai nadai bisi kaka ati ke jaku Nuan laban jaku Nuan ti udah betumbuh dalam pengidup sida iya Tuhan. Haleluya Apai, kami mega besampi nyerahka bala cikgu-cikgu ti ngajar enggau pemantu sida iya Tuhan, terima kasih ke komitmen Bala pengajar tu Tuhan, awakka nuan terus memberkati sida iya Tuhan, awakka sida iya mela anak-anak kami enggau sukacita ti datai ari nuan. Apai, terima kasih kami nyerahka semua tu ngagai jari nuan, berekatka pelayanan Sunday School kami tu, di dalam nama nuan, Tuan Jesus kami deka besampi. Amen. Okey, bala anak-anak tau ngagai kelas kita diatu. Terima kasih ngagai semua bala pengajar. Enggau bala apai indai ti udah mai anak sida iya. Haleluya. Jadi pagi tu kitai bisi temuai uhh jangka ku lagi sida iya deka uhh becerita lebih lansik pasal sida iya. Temuai kitai tu ari team Alpha. Jadi aku enggau tu ku ngangau ke uhh brother Abraham enggau kawan iya colleague iya datai ke mua kitu. Okay. Uh, Shalom semua, halo. Uh, selamat pagi semua, nama Berita. Betul kan? Ya, itu saja yang saya tahu. Okey, saya Abraham Tan dari Alpha Malaysia dan bersama saya hari ini ialah Eunice Jalin. Uh, kami berdua melayani di Alpha Malaysia dan selamat berkelala. Pada pagi ini saya ingin berterima kasihlah kepada Pastor Andy dan semua kerana beri saya peluang untuk uh, berkongsi tentang apa itu Alpha dan juga uh, pelancaran bahan belia uh, dalam bahasa Iban. Dan uh, Alpha adalah sebuah bahan penginjilan yang digunakan oleh gereja, uh, para belia, pelajar sekolah dan ramai lagi untuk menginjil. Dan visi kami di Alpha Malaysia adalah kami uh, wujud untuk melengkapi gereja dengan bahan untuk penginjilan bangsa-bangsa, menghidupkan semula gereja dan juga transformasi masyarakat. Dan hari ini uh, kami amat teruja untuk uh, mengumumkan bahawa kami akan uh, melancarkan sebuah bahan belia dalam oops sorry. Ha, sekarang lebih jelas ke? Okey. Ya, kami hari ini sangat teruja untuk uh, mengumumkan bahawa kami akan melancarkan uh, sebuah bahan belia dalam bahasa Iban dan uh, mari kita tonton video pendek ini uh, bersama. Ya, itu saya. Mengumumkan bahawa kami akan melancarkan Alpha U Series dalam bahasa Iban. Dan mari kita menonton sebuah klip pendek daripada Alpha U Series Iban. Have a good day. Kitai deka berengkah dalam siti pejalai ti berega dalam semua idup kitai sereta pejalai tu deka mai kitai ngagai serata dunya lebuh kitai ninga cherita sereta penemu ari orang bukai lalu enda lenyau ari pengingat kita. Alpha tu siti sesi ti ngasuh kitai berandauka sida topik ti pemadu beguna ba pengidup. Sesi ti ukai baka dikena meri licha tauka kelas ti alai kami aja ti bejaku. Sesi tu endur kitai berandau. Tiap iku kita deka bisi peluang betanyaka enggau bekunsika runding. Kami berasai gagit ati deka begulai enggau kita dalam sesi tu tang sebedau kitai bejalai jauh agi aku mai kita ngelala aku tu Jason lalu siku tu Ben. Kami duai deka ngelaluka penatai bala kita ngagai sesi Alpha tu. Wah, luar biasa sekali. Dan untuk melancarkannya, kami akan mengadakan sebuah acara pelancaran pada 24 dan 25 Jun di Gereja St. Faith, Kuching. Pada 24 Jun, kita akan menonton bersama Alpha U Series Iban episod pertama dan pada 25 Jun, kami akan melatih anda semua untuk bagaimana menjalankan sebuah sesi Alpha. Saya sangat teruja untuk bertemu dengan anda semua. Jadi daftarlah sekarang di link ini kerana tempat adalah terhad. Anang laun, ila kita bertemu. Tuhan memberkati. Serba sedikit tentang apa itu Alpha Youth Series Iban dan seperti yang dikatakan di dalam video itu, kami ingin uh, kami akan mengadakan sebuah acara pelancaran pada 24 dan 25 Jun di Gereja St. Faith di Kuching. Dan saya ingin menjemput anda semua yang merasakan diri anda agak muda, uh, mereka yang ingin melayani para-para belia dan juga anda sendiri adalah seorang para belia untuk turut sama dan juga menjemput rakan-rakan anda untuk uh, acara ini. Okay, uh, jadi aku translate dalam bahasa Iban lah. uh, jadi ko uh, Abraham tadi, uh, kami uh, Ari Alpha bisi ngadu ke uh, siri nembiak baru uh, rab, siri raban nembiak baru Alpha. Uh, jadi pengawak tu tadi uh, dia kena mai uh, bala nembiak baru uh, belajar ngau uh, nama belajar utai uh, perkara asas uh, ba, uh, pengarap kita Kristian lah. Uh, siapa ke uh, uh, namanya nanti kita bisi bala uh, bala kawan kita uh, ti um, nak kala uh, nurun ke gereja atau ke uh, dekat nemu uh, dekat nemu nama uh, pengarap Kristian tu atau mai sida datai uh, datai enggau uh, pengawa uh, launching uh, Alpha Youth Series Iban tu lah. Okey minanya um, Alpha tu mega uh, dekena um, namanya begulai enggau kitai uh, sesama uh, nembiak rebak baru uh, sama belajar ke uh, bukan minat uh, sama belajar ke pengarap Kristian wadanya sama makai sama uh, begulai rindu ati uh, belajar ke pengarap Kristian lah. Uh, jadi uh, pengawak uh, kami melancar ke uh, Alpha Youth Series Iban tu uh, berkena 24 ngagai 25 hari bulan 6. Uh, ianya hari malam hari 5, malam hari 5 nya kami mandang ke uh, 2 episod video. So episod Alpha tu bisi 13 in total. Uh, jadi malam hari 5 nya semina 2 episod aja, uh, dia kena mandang ke aja udahnya hari hari 6 uh, kami lalu uh, bisi sesi berlatih lah siapa kekak ngadu ke Alpha tu. Uh, so uh, bukannya uh, program kami lah. So pemakai bisi disediakan uh, du, uh, hari 5 ngau hari 6 nya. So uh, harap ke kita sampai datai nanti kita bisi nemu siapa uh, orang kebiak tadi uh, atau ke siapa youth leader kita dito uh, sampal datai ngagai gereja Saint Faith kena ke 24 ngagai 25 hari bulan 6 tu. Okey, nyajak hari kami dari Abraham. Terima kasih ya. Ya, sebarang pertanyaan boleh bertanya dengan saya atau dengan uh, Sister Vita Ujang dan uh, Ana Laun ila kita bertemu. Terima kasih. Okey, puji Tuhan. Uh, terima kasih ke ada info ti udah diberi oleh tim Alpha. Aku meda bisi berapa maya aku tanya yang aku bisi meda sliver sedaya mana amat. Uh, tapi sebab dalam English nada dalam Iban. Tang uh, tu amat-amat ya diberkati laban sedaya bisi ngagak dalam bah, bah, Iban. Jadi merangsang uh, siapa tika engau kita tahu nanya, uh, nanya ngagai Abraham teka Tabita awak ke kita sama merangsang ya nembiak rebak baru kita sama engau uh, Alpha Course tu ya. Puji Tuhan. Jadi belum jadi semua uh, bakal ke ditemu kita mega senior pastor kita dia tu uh, nanti nak uh, ba mesej aku medak ya bab Kelantan dia tu yang melayani bergulai ngau uh, suku-suku bangsa Badin Pastor Philip bab Pulau Pinang jadi tinggal uh, Pastor Indi ngau aku bar itu tang puji Tuhan uh, bakal kasar itu awak ke kita diberkati ngau leka jaku Tuhan amen ngau tu aku ngangau ke Pastor Andy mai jaku Tuhan. Kumbai ku pastor Olivia tama jaku Tuhan. Okey, selamat pagi ngagai semua kitai. Terima kasih ngagai menyadi kitai Abraham enggau sis tadi ti udah uh, nama nya nerang ke kitai pasal pengawa Alpha meransang bala kitai muda-mudi nyangka aku kami duai engka beraun jangka aku agi muda-mudi tuan ya. Okey, bansang semua kitai utai tu chukup ya badas dikena kitai nama nya dikena kitai terus betumbuh, dikena kitai terus negapka pengarap kitai lebih agi ngagai bala anak-anak kitai. Lalu pagi tu, selamat datai sekali agi ngagai semua kitai, selamat betemu baru kitai ba gempuru servis kitai hari Minggu. Jangka aku nama berita kitai pagi tu? Manah. Jangka aku baka ni berita gawai kitai? Puji Tuhan. Haleluya. Selamat datai ngagai kitai lalu pagi tu ya munyi ke disebut ya ja um, sebida kami duai pastor Olivia ja tinggal ditu ba minggu tu lalu senior pastor kitai melayani ba uh, diatu benung ba Kelantan lalu pastor Philip benung ba Penang lalu besampi ke pengawa sida ya din awak ke dini-dini endur kitai awak ke Tuhan nya terus bekerja enggau kitai lalu enda muai masa pagi tu uh, sebedau Aku neruska sesi kitai pagi tu, awakka kitai aram kitai besampi dulu. Kitai nyerahka ngempuru sembiang kitai pagi tu. Aram kitai ngenduk kepala kitai. Allah Taala Apai kami di serega Tuhan, terima kasih ke pemadas Nuan, terima kasih Tuhan Jesus lebuh kami muji enggau nyembah Nuan, kami ngasaika Tuhan Jesus hadirat Nuan ngemenuh kami indah urapan Nuan ti baru Tuhan Jesus nya ti meri kami Tuhan Jesus. Oh kesegaran ti baru ari segi iman kami, ari segi pengarap kami, ari segi penumbuh kami. Apai terima kasih ke pagi tu lalu nyerah ke Tuhan oh gempuru kami sekali agi jari nuan indah leka jaku nuan awak ke Tuhan semua tu dikena kami ngemulia ngemesai ngeninggi ke nama nuan siku aja semua utai ti badas nya ari nuan siku aja. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Okay. Okey. Kena aku ngemun ke taja kitai pagi tu, aja sigi utai leka jaku ti selalu dikingat ke aku aja sampai ke diatu aja lebuh orang tuai aja apai indai kelebih aku enda nemu nama utai jaku pengingat rambai jaku pengingat ti di di selalu sebut apai indai kita kelebih agi ngagai bala kitai ti ke biak. Jadi sigi leka jaku ti selalu dikigat ka aku sampai ke sehari tu. Dulu suba nadai menemu mengerti nama utai ti disebut nya. Tang ke diatu pun agi ga enda entu pasti nama utai ke sebut iya. Tang puji Tuhan sigi utai rambai jaku ti selalu dikingat ka aja apai enggau indai kami dulu suba aja bejaku ke pasal jangka ku kala kitai ninga utai tu. Selalu di di tanya indah ba maya ku meda ba maya Nama nya, gawai tu tadi orang mayuh betema ke rambai leka jaku tu. Aja sigi utai diperingatka aku aja selalu disebut niang indai kami. Dum ku iya igat lebuh kita bejalai, lebuh kita besekula ku iya anang enda ingatka leka jaku tu. Maya suba nadai menemu utai ke nya. Nama utai reti leka jaku aja meh aja. Okey bejalai ku iya madah kami, bejalai betungkatka adat Tinduk bepanggalka pengingat. Reti nya nama utai ti nya? Enti tinduk nadai murah betungkatka ti nya pengingat bebanta. Sigi banta nya kena tinduk kati tinduk ngena ngena banta eh ngena pengingat. Ko dulu suba nadai nemu utai ti nya tang bisi tangkan iya mega lepas nya ukai semina nya aja. Aja tangkan iya lebuh nya ti ti di baris ke seterusnya di selalu disebut sida mega dikala daun ari kayu Dikelala buah ari langgu, dikelala bansa ari jaku, dikelala ulah ari penau lalu dikelala basa ari penjiru. Nah baru diatu ba bapa hari tu aku selalu ngingatka ti nya. Nama reti nama utai tu kati ku tang sigi utai ba maya nya lebuh ke aku nyediaka aja preaching pagi tu Aku ngingatka tanya nya, nama tai maksud iya adat ba maya nya? Ba maya nya, utai ti datai ba runding ku maya nya enda lebuh agi biak lain dan engka oh nama-nama utai ti tekumbai manah. Nama-nama penemu ti mai pemanah. Nya meh utai ti ti nyadika nama nya nyadika adat nyadi kena bejalai nyadika pengingat ti tanya nya. Tang pagi tu sigi utai ti taja aku lebuh dah nemu Tuhan, puji Tuhan lebuh aku abis SPM Maya nya laban aku jenis ukai siku orang, ukai siku orang ti deka duduk di rumah panjai deh laban nadai orang siku nembiak kami din. Lepas abis sekula semua orang ngagai ngagai Kuching kini ngagai dini dini. ngelanjut ke pelajar diri empu. Laban nama kebuah aku salah satu menyadi ku semua besekula besekula ti nya tang aku aja salah siku ari orang ti uhh ba maya aja laban apai kami kira ke mati biak maya ninggal biak lalu indai kami mega uhh maya aja uhh kira ke ninggal biak. Aku ke ngelanjut ke sekula maya nya chukup pedis amai ngiga penemu maya nya laban nama kebuah iya ari segi belanja nadai orang indah menyadi ti ke menyadi ti ke dulu baru ngepun diri bekereja bekereja pan bisi mega ruang bilik tang baka ni ke ka ngiga penemu utai utai ja nya tang puji Tuhan maya nya betemu enggau uhh sapa nya Pastor Banyi maya nya maya nya agi Pastor Banyi iya ti mela muda mudi ba maya nya Kereja kunterik ti tanya sekubang kami ke besekula. Puji Tuhan, iya Tuhan nya muka jalai nengah siku menyadi lalu uhh sampai ke sehari tu mega aja nemu Tuhan. Lalu pagi tu utai ti deka bai aku ngagai kitai aja bejaku ke pasal aja batang ajal ku pagi tu deka di bejaku ku ngagai kitai nya penemu siti penemu ngiga penemu Ti kebendar ti datai ari Allah Taala. Nya utai ti nya aku utai deka diajar aku pagi tu. Aram kitai muka ba satu Korintus bab ti kedua ayat enam ngagai 16. Minta ampun pagi tu enda ingat meri slide ngagai ngagai sida ti jaga. Okey, aram kitai muka ngagai satu Korintus bagi dua ayat baris enam ngagai 16. Okey, bisi taja kitai. Okey, enti bisi Bup Kudus kitai sama macha iya, enti nadai Bup Kudus ba telipun kitai sama-sama tau meda ngebak ke dia au. Lalu okey aku macha ka kitai indah baris ti keenam nyebut baka tu, Tang taja pia ngagai orang ke besai tuai kami bejaku ngena penemu dalam, tang ukai penemu dalam dunya tauka penemu dalam bala roh ti merintah di dunya tu di ti deka diukum lalu lesap. Ayat ti ketujuh, kami bejakuka pasal misteri penemu dalam ti dilalaika Allah Taala ti udah diletak Iya nyadika mulia kitai sebedau dunya digaga. Lalu baris kelapan, nadai siku pemerintah di dunya tu meretika penemu dalam nya laban enti sida udah meretika penemu dalam nya, sida tentu enda ngeregang Tuhan ti bemulia. Ayat ti kesemilan, Tang munyi ti udah ditulis, utai ti enda kala dipeda tauka didinga mensia, utai ti nadai kala diperagam mensia, nya meh utai ti udah disediaka Allah Taala ke orang ti rindu ke Iya. Lalu baris kesepuluh, nya utai ti udah dipandangka Allah Taala ngagai kitai ulih Roh Kudus, laban Roh Kudus mansik semua utai. Indah utai ti dalam buntut runding Allah Taala deh abis dipansik Iya. Lalu ayat ti kesebelas, Laban sapa nemu runding mensia kelimpah ari roh mensia ti dalam mensia nya empu? Baka nya mega, nadai orang nemu runding Allah Taala kelimpah ari roh Allah Taala empu. Ayat keduabelas, Nyadi, kitai udah nerima ukai roh dunya, Tang roh ti datai ari Allah Taala ngambika kitai ulih meretika pemeri ti diberi Allah Taala ngagai kitai. Baris ke-13, Lalu kami bejakuka utai nya ukai ngena leka jaku ti diajar penemu dalam mensia, tang ngena leka jaku ti diajar Roh Kudus lebuh kami nerangka utai roh ngagai orang ke bisi Roh Kudus. Ayat ke-14, Orang ke nadai Roh Kudus enda ulih nerima pemeri ti diberi Roh Allah Taala laban utai nya baka ke beli ba iya lalu iya enda ulih meretika utai nya laban utai nya semina ulih ditemu ari tulung Roh Kudus. Baris ke-15, Orang ke bisi Roh Kudus nemu semua utai tang iya empu enda ulih diakim orang. Lalu baris ke-16, Laban sapa nemu runding Tuhan datai kia ulih ngajar Tuhan Tang kitai bisi runding Kristus. Amen. Lalu pagi tu, batang ajar aku pagi tu iya nya penatai roh uhh penemu dalam ti kebendar iya. Iya nya kitai meda ba uhh ba satu Korintus bab dua baris enam ngagai 16 ditu kitai meda uhh himat tauka penemu dalam ti disebut Paul ditu, ti diterangka Paul ditu nitihka pansik ti diberi Paul iya nya bejakuka pasal Kesatu, keterubah iya, iya nya bejaku ke pasal penemu dalam Allah Taala ti mai pengelepas. Nya pun iya semua penemu dalam. Lalu kedua, Aja utai ti terang ke Paul, penemu dalam ti dilalai ke ditu mega diterang ke Paul nya bejaku ke pasal Injil Kristus ti mai pengelepas. Nah, menyadi, nya meh pun semua iya. Kitai meda kitai meda isi ati Paul ba maya nya mayuh amai penyarut ti nyadi ba maya nya. Indah ba nembiak Tuhan ti maya gerija-gerija ba Korintus, indah gerija-gerija nembiak Allah Taala ba Epesus maya nya. Nyadi, nya pepechahan utai ti nyadi. Indah orang Kristian sida enda ulih begulai enggau sama diri orang ti Kristian, orang ti pemesai tu enda ulih begulai enggau sama pemesai. Mayuh penyarut ti nyadi. Mayuh mega mayuh utai mega indah mega bisi ajal-ajal ti enda ke manah ga maya nya. Tang ba maya nya Paul meransang Nembiak Allah Taala maya tu meransang gerija-gerija maya tu awak ke sida tetap bepegai teguh iya nya ba penemu dalam ti datai ari Allah Taala. Laban penemu dalam mensia mayuh mega orang maya nya sida ti pengajar-pengajar adat, sida ti pengajar-pengajar pelesu maya nya mayuh mega sida tu meri penemu ti datai ari runding sida iya. Iya nya deka nyarutka runding, deka mechahka gerija, deka mechahka nembiak Tuhan maya nya. Tang Paul meransang dua igi peransang Paul ba maya tu, iya nya iya dekaka semua nembiak Tuhan aja ngembuan penemu, ngembuan pemahaman nama utai nya pemereti ati ti kebendar pasal penemu dalam ti kebendar, iya nya penemu dalam ti datai ari Allah Taala siku aja. Indah pun ari ni pun semua penemu dalam nya. Lalu kedua, iya Paul mega meransang ngambika iman kitai orang ti pechaya mega mesej ba maya nya ngagai orang Kristian kemaya nya mega dipegai kitai ngagai kitai orang Kristian, orang ti arap kemaya diatu mega iya nya awakka kitai enda berindik ba pengarap tauka penemu ti Nama nya ti kena bendar, ti pasu maya nya. Kitai meda menyadi ke diatu mayuh macham meh ti nya penemu ti datai nya. Indah dunya menawal ke mayuh buah runding ti badas mega. Indah diatu mayuh orang ti orang ti nama nya bependidikan ti tinggi, mayuh orang ti belajar ke tinggi, indah orang ti ngambi nama nya ba study ti tinggi mega tai tanya nya mayuh orang ti nemu nerang ke mayuh macham utai. Tang Ba maya tu mega menyadi utai siti utai nitihka peredaran masa. Enti kitai meda ba nama-nama utai ti berita mengikut ti perkembangan semua nitihka peredaran masa. Mensia ke diatu mega mayuh laban pengelandik nya bisi mayuh nya pandai jari ba maya nama-nama utai tu media semua utai tanya nya. Kelebih agi sida ti enda nemu Tuhan, sida ti enda arapka Allah Taala, sida iya mayuh agi berindik bepelasar ba nama nya, ba pengering ngandalka nama-nama utai ti penemu ti dikemisi sida, pengering ti bisi sida iya, pengelandik ba kemisi sida iya, tauka pengalaman chara sida iya ti berunding, logika reti nya orang ti nemu berunding ti nya utai ti tekandal. Tang menyadi pagi tu ina munyi ke Paul Iya meransangka kitai awakka kitai nemu dini endur kitai bepelasar iya nya bepelasar berindik ba penemu dalam Allah Taala ti kebendar. Nah, sering kali kitai menyadi kitai lupa kekadang kitai dalam kitai ti ngereja utai, kekadang dalam kitai ti ngereja semua utai, kekadang kitai Selalu kitai tejerumus nya, indah aku empu kala ngasai, ii tu baka tu baka tu enda baka tu. Kadang kitai mensia, seagi agi kitai mensia kekadang aku empu tejerumus mega eh enda ukai baka nya. Kekadang ngelanggar nama utai ti utai ti ke nama utai ti deka Tuhan ti dalam ti enti ngereja tu nitih seruan deka nitihka nama nya uhh penemu diri empu kekadang nya tang enda nitih malik ngagai penemu ti datai ari Tuhan. Lalu enti kitai meda ba baris baris ti keenam nyebut, baris ti keenam dia nyebut ngagai kitai tadi lebuh kitai macha iya aja bejaku ke pasal aja baris keenam taja pia ngagai orang ke besai tuai kami bejaku ngena penemu dalam Tang ukai penemu dalam dunya tauka penemu dalam bala roh ti merintah di dunya tu ti deka diukum lalu lesap. Nah ba baris keenam nya, nya kebuah ba baris keenam dia nyebut aja penemu dalam ti datai ari bala roh ti merintah di dunya aja penemu dalam ti sementara aja nya ti datai ari dunya. Tang penemu dalam ti bendar ti datai ari Allah Taala aja ari Tuhan siku aja nya penemu dalam ti iya besifat kekal. Reti nya utai ti enda nemu, enda nemu lenyau. Utai ti enda nemu nama nya enda nemu abis. Reti nya laban nya datai ari Allah Taala. Tang penemu dalam buah runding ti badas, semina badas didinga pending, semina badas didinga ari mensia, nya utai ti ngasuh kitai nama nya besipat sementara aja. Tang pagi tu, Tiga igi utai ti deka bai ku ngagai kitai iya nya nitihka pemendar, nitihka kebenaran ti diterangka Paul pagi tu iya nya ba satu Korintus bab ti kedua ayat enam ngagai 16 iya nya bisi tiga iti sumber penatai penemu dalam ti kebendar iya. Nah pagi tu ku deka madah ngagai kitai iya nya kesatu iya nya himat tauka penemu dalam poin ti keterubah iya iya nya Utai ti pelajar kitai, penatai tiga iti penatai penemu dalam ti kebendar iya, aja ba kesatu himat tauka penemu dalam aja datai ari Allah Taala. Nah kitai bepelasar ba baris enam ngagai kesemilan. Nah sigi utai sebedau ku jingkang ke aku deka mai kitai beratika baris ti ketujuh. Kitai beratika baris ti ketujuh, iya nya nyebut baka tu, Kami bejakuka pasal misteri penemu dalam ti dilalaika Allah Taala, indah dalam bahasa, tetapi yang kami beritakan adalah himat Allah yang tersembunyi dan rahasia. Reti nya kata sembunyi, jaku ti sembunyi tauka dipelalaika. Aku nanya kitai, nya nama utai ti disebut dipelalaika kitai dia, utai ti sembunyi, utai ti rahsia nya dia? Reti enti nama utai ti dalam runding kitai, nama utai ti diterangka, utai ti disembunyi, utai ti pelalai dia. Utai nya udah ditemu kitai tauka bedau ditemu kitai. Aja, utai ti bedau ditemu kitai. Iya nya kata sembunyi tauka dipelalaika dia reti nya utai ti bedau dipeda kitai, enda dipeda kitai, bedau ditemu kitai, bedau diayanka. Jauh agi kitai deka bempu iya nya. Tang munyi ke jaku Tuhan ditu nitihka penerang ari Paul munyi ke aku tadi iya nya nama penemu dalam ti dipelalaika nya. Iya nya nitihka penerang ari Paul iya nya siti utai misteri penemu dalam ti dilalaika nya iya nya bejaku ke pasal rencana penyelamatan kekal Allah Taala. Enti kitai macha pia aja reti nya kitai meda dia eh penemu dalam reti nya roh kebijaksanaan. Penemu dalam ti meri nama nya eh ti meri kitai kebijaksanaan. Enda ukai nya ti ke fokus sebenar iya po. Iya nya bejaku ke utai ti pelalaika reti nya rencana keselamatan kekal Allah Taala. Nah Baka ni ke kitai utai nya enda ditemu kitai? Kekadang ti kitai macha, eh, penemu dalam datai ari Taala, penemu dalam ti meri. Tang utai ke Paul ditu nitihka penerang iya ukai semina fokus ngagai penemu dalam ti meri kebijaksanaan, tang penemu dalam pasal rencana keselamatan kekal Allah Taala ngagai kitai. Nah, dulu suda, nama kebuah ba ayat ti ketujuh nya nyebut dipelalaika laban dia bejaku ke pasal dulu suba kitai enda nemu Enda nemu pengamat ya. Dulu suba kitai enda nemu Tuhan. Jauh kitai nemu Tuhan Jesus dia. Dulu suba kitai enda nemu Tuhan eh enda nemu Bup Kudus. Jauh ke jaku Tuhan. Tang lebuh kitai nerima pengelepas, himat pengelepas, rencana keselamatan Allah Taala, dia baru kitai nemu pemendar pasal Allah Taala. Nah, kitai meda dia. Indah lebuh kitai nemu pemendar pasal Allah Taala, kitai meda Allah Taala nya pun semua utai. Lebuh Allah Taala nya Tuhan nya pun semua utai, baru kitai mereti penemu dalam nya semina datai laban bejaku ke pasal nama kebuah iya pun semua utai nya Allah Taala. Nadai Allah Taala nadai mega pengelepas. Nadai pengelepas mega nadai meh pengidup. Semina lebuh kitai nerima pengelepas dia kitai nemu pemendar. Lalu pemendar ti diterima kitai, penemendar ti ditemu kitai pasal Allah Taala nya ti beri kitai penemu dalam. Nya jangka suba munyi ke aku tadi jaku pembuka aku suba tadi nya kati ku iya tadi munyi ke apai indai kami nyebut nya bepanggal bejalai Bepanggal ke pengingat. Reti nya, reti nama ti pengingat? Reti nya ba aku lebuh aku belemati ke jaku tu ditu. Reti nya ba aku dulu suba nama-nama adat ti badas, nama-nama utai ti manah nya ti runding apai indai maya nya utai ti badas ngasuh dikena kitai ngeringka pengidup kitai, dikena kitai bejalai. Nya meh utai ti taja. Tang lebuh kitai nemu Allah Taala ba kitai ti udah nerima pengelepas, Reti nya, lebih ari nya utai ditemu kitai iya jaku Tuhan nya ti ngelepaska kitai. Jaku Tuhan nya ti meri kitai pemendar. Kelala, nya kebuah ba baris tujuh tadi nyebut misteri ti dipelalaika iya nya bejakuka pasal iya nya fokus ngagai pengelepas. Semina lebuh kitai di dalam pengelepas nya baru penemu dalam pemendal nya pasal Allah Taala meri kitai penemu. Penemu nya mega enda pemendal nya ti ulih ngelepaska kitai. Amen. Lalu awakka menyadi penemu dalam nya ukai semina meri kitai roh kebijaksanaan. Tang lebuh kitai bepusat ngagai Allah Taala ti pun semua iya, lalu pemendal nya ti meri kitai penemu dalam. Lalu penama aja penemendal nya mai kitai pengelepas ngagai pengidup kitai. Amen. Lalu ba John 14 ayat 6, jaku tu suah amai didinga kitai ba John 14 ayat ke 6 nyebut, Jesus meh jalai pemendal enggau pengidup. Nya nadai jalai bukai. Ya, Jesus jalai pemendal enggau pengidup. Enti kitai enda nemu Jesus ti anak, Jauh agi kitai nemu Allah Taala ti Apai nya, jauh agi kitai nemu, jauh agi ke kitai nemu jaku Tuhan ya. Tang ba kitai enda ba John 8 baris ti 32 mega nyebut, lalu kita deka nemu pemendar, lalu pemendar deka ngelepaska kita. Amen. Nya jaku Tuhan ngagai kitai. Menyadi, nama reti dua iti genteran jaku tu? Genteran ba John 14 bagi ke 6, John 8 bagi 32. Reti nya baka tu iya menyadi. Reti semina orang, dua iti penerang ditu nerang ke pasal semina orang ti bisi tauka nemu pemendar pasal Allah Taala deka bisi penemu dalam ti kebendar pasal Allah Taala. Laban munyi kitai tadi ba poin keterubah pun semua utai, pun penemu dalam, pun pengidup, pun pengelepas iya nya semina ari Allah Taala siku aja. Nah, penemu dalam ti datai ari Taala Jauh iya chukup berega ari penemu dalam ti datai ari dunya. Mayuh utai kekadang lebuh ke pengidup kitai kekadang maya ke aku tadi puji Tuhan indah ba pengidup aku ba maya nya umur 18 taun abis SPM jangka aku enti terus nadai kitu jangka aku nadai bediri atas tu jauh agi bediri ba atas tu jangka aku agi pengidup dia nadai nemu Tuhan maya aja indah ba Ba dua minggu yang lepas maya aku preaching ba maya hari gawai nya sekeda aja utai ditemu kita ba pengidup aku maya nya. Tang mayuh agi utai ti utai ti dilalui maya nya. Tubuh mit tang chukup iya manchal laban nama kebuah maya aja enda nemu pengelepas chukup iya amai tang Lebuh pengelepas nya datai, pengelepas nya ngelepas. Lalu pemendal nya meri penemu dalam ngagai pengidup kitai. Amen. Lalu nya kebuah mega menyadi, semua utai tu semina ulih dipahami, semina ulih dimeretika setiap iku kitai aja ti udah nerima pengelepas. Penemu dalam tu ti datai ari Taala semina ulih ditemu nya orang Nembiak Allah Taala ti penggi oleh Allah Taala. Orang dunya enda nemu semua utai tu. Orang dunya ba sida iya pengelepas nya nadai reti. Pasal Jesus, pasal regang nya nadai reti ba sida laban sida iya ukai dipenggi oleh Allah Taala. Tang ba kitai, lebuh kitai dipenggi Allah Taala, semua nya bisi tuju indah bisi reti ngagai kitai laban semua nya ti ngemai pengidup kekekalan indah penemu ti chukup iya menyana ngagai kitai. Lalu nya kebuah ba Matthew bab ti kesebelas ayat 27 nyebut, Semua utai udah diberi Apai ngagai aku, nadai orang ngelala Anak semina Apai aja, lalu nadai orang ngelala Apai semina Anak aja enggau orang ke dipilih Anak alai iya mandang ka Apai. Nah, reti nya ba setiap iku kitai ti ngelala sapa Apai, sapa Anak nya tadi, iya nya Jesus Kristus. Dia Tuhan nya mandang ke nama utai? Utai-utai ti dikenggi ka kitai. Nya jaku Tuhan ti kitai macha ba din tadi. Aa penemu dalam ti dipelalaika nya endang udah disia disediaka ngagai kitai ngambika ba maya hari nya ila kitai mega turut dikemuliaka begulai enggau Tuhan. Reti nya lebuh kitai nemu pengelepas pemulai kitai, tubuh tu tadi digaga ari debu, semua nya deka pulai ngagai tanah. Tang semua ba kitai sigi utai ti jaminan kitai ti dipegai kitai orang Kristian ti arap, ukai bejaku pasal orang Kristian aku ditu laban mayuh macham orang Kristian tang orang Kristian ti arap ti amai-amai ngaku Jesus Kristus ja ba kitai kitai nemu suatu hari ila aja lebuh kitai pulai ngagai Apai kitai mega deka begulai deka dimuliaka begulai enggau Apai kitai di serega. Amen. Nya janji Tuhan ngagai kitai pengelepas ti bisi ba kitai. Nah lalu ba. Ba satu Korintus bab ti kedua baris 14 mega nerang, orang ke nadai Roh Kudus enda ulih nerima pemeri ti diberi Roh Allah Taala laban utai nya baka ke beli ba iya, lalu iya enda ulih meretika utai nya laban utai nya semina ulih ditemu ari tulung Roh Kudus aja. Nya kebuah nyadi aku nekan ngagai kitai, semina orang ti bisi Allah Taala, ti dipenggi Allah Taala, Ti di dalam iya bisi Roh Allah Taala deka bempuka misteri penemu dalam ti dipelalaika iya nya pengelepas, pengelepas ti mai pemendar lalu pemendar ti ngadaka penemu dalam ti datai ari Allah Taala. Amen. Aku pechaya awakka Tuhan amai-amai ngiri kitai enggau penemu dalam ti datai ari Iya. Nah, menyadi, lalu poin kedua nya penatai penemu dalam ti kemendar. Aja poin kedua iya nyenah ti dipelajar kitai ba satu Korin Korintus bab dua ayat enam ngagai 16 indah himat tauka penemu dalam sekejap oh. Aja ba uh, Ba kedua, puin kedua aja himat tauka penemu dalam iya nya semina datai ari Roh Kudus siku aja. Iya nya ayat sepuluh ngagai 13. Iya nya ba Yesaya 11 ayat ke ayat kedua nyebut, aku nguna ditu. Aku rindu amai uhh sigi aja uhh besi iya nya ti diambi aku iya nya uhh translate dalam bahasa bahasa Indonesia. Bisi siku orang ti meri aku Bible Chukup badas lebuh aku ida aku rindu amai lebuh aku meda ba bahasa Iban nadai nyentuk nama ti dia tang ba iya ba dalam terjemahan aku ngena terjemahan IMB reti nya Indonesian Modern Bible aja madah ke ba Yesaya ayat ti ke 11 ayat kedua aja nerang ke pasal sapa Roh Kudus nya sapa Roh Allah Taala aja bejaku ke pasal ba Yesaya 11 ayat ti kedua Roh Kudus adalah roh himat dan pengetian. Tang ti ba jaku Iban dia iya nyebut pasal Roh Kudus ja tadi aja penemu dalam. Enda enda entu datai ti tanya nya. Tang lalu ba John mega bab ti ke 16 baris 13 tu aja diambi aku ba YouVersion Bup Kudus Kitai Iban nerang ke bejaku ke pasal Roh Kudus iya nya Roh Pemendar. Nyadi puin kedua menyadi Himat tauka penemu dalam ti kemendar nya semina datai ari Roh Kudus. Laban Roh Kudus nya bejaku ke pasal sapa? Iya nya Allah Taala empu. Indah Roh Kudus nya ti nemu mansik peneka Allah Taala. Roh Kudus nya ti nemu nerangka kitai misteri ti dipelalaika nya tadi. Ngasuh kitai oh paham nama utai ti dikejakuka Tuhan. Peneka isi ati Tuhan ngagai kitai. Nah ba laban Roh Kudus iya nya bejaku ke pasal iya nya Roh Allah Taala empu sereta Roh Kudus iya nya Roh pemendar. Semina iya ti ulih nerang ngagai kitai pasal pemendar Allah Taala. Nadai Roh Kudus jauh ke kitai ulih dia laban kitai mensia tu tadi penemu kitai limited. Ka baka ni pelajar-pelajar kitai tinggi ne ya. Tang ti nadai ba kitai dalam semua utai nya kitai beguna ke bantu ari Roh Allah Taala empu ti nemu nerang ke utai dalam pengidup kitai. Lalu seterusnya menyadi chukup beguna amat kitai ngembuan Roh Kudus tauka Roh Allah Taala di dalam kitai. Nama kebuah ya? Indah ba satu ba Isaiah 11 ayat kedua A nyebut dia laban Roh Tuhan deka meri penemu dalam. Iya nya penemu enggau pengelandik kena merintah, kena ngurus tauka kena ngadu. Indah ba aku tu ngambi ba IMB tadi. Enti ba bahasa Iban dia iya mina nangka aja. Iya nya penemu enggau pengelandik kena merintah aja. Tang ba IMB besen Mayuh kena merintah, kena ngurus, kena ngadu. Indah mayuh utai meh nama tai tanya kitai. Indah Roh Tuhan deka mantu kitai nemu peneka Tuhan tauka isi ati Tuhan ngambika kitai ngemesai tauka ngemuliaka nama Tuhan kitai siku aja. Nya beguna Lebuh kitai bisi penemu dalam, nya ukai dikena ngemuliaka kitai, tang mantu kitai ngambika kitai terus ngemuliaka Allah Taala kitai siku aja. Amen. Nya tuju iya penemu dalam, ukai kena kitai ngangkatka nama kitai, ukai kena kitai uhh tanya, tang dikena kitai ngemuliaka Allah Taala. Laban nama kebuah iya? Lebuh kitai nemu semua nya utai nya datai ari Allah Taala, penemu nya datai ari Roh Kudus, kitai enda limpang. Laban kitai nemu sumber semua utai nya, penemu dalam nya semina datai ari Allah Taala siku aja. Indah ba John 16 baris ke 13 enggau 15 mega nyebut, baris ke 13 ku macha ngagai kitai. Tang lebuh Roh Pemendar datai, Iya deka ngiring kita ngagai semua pemendar, laban Iya ukai bejakuka nitihka peneka Iya empu, tang deka nyebut semua utai ti didinga Iya, lalu Iya deka madah ngagai kitai semua utai ti deka nyadi. Roh Kudus nya Roh Allah Taala ti di dalam kitai, nya ti deka nerang ngagai kitai nama-nama utai ti deka nyadi. Sukal kitai pahami ne ya, ba utai ti ngelingi kitai kekadang Mayuh macham utai ti nyadi. Ba tanya media sosial lebuh kitai macha utai kitu, eh mayuh utai ti nyadi ti tanya. Tang Roh Kudus nya, Roh Allah Taala ti dalam kitai nya tadi ti nulung kitai nemu, mengerti bayak ke utai nya betul tauka utai nya enda betul. Nya guna iya menyadi. Lalu baris ke 15, semua utai ti dikemisi Apai endang enggi aku magang. Nya kebuah aku madahka Roh Kudus deka ngambi utai aku lalu madahka utai nya ngagai kita. Roh Kudus deka nulung kitai. Nama-nama utai ti penggi Apai, nya dipenggi kitai. Nah, reti nya menyadi nama-nama utai dipenggi Allah Taala, semua nya udah diungkup ngagai kitai ti dipenggi Iya. Nama-nama pemendar, nama-nama penemu dalam ti ari Allah Taala nya endang segi udah diungkup ngagai setiap iku kitai. Amen. Ya, kitai meda menyadi indah Seterusnya, kitai meda menyadi baka ni ke Roh Kudus nya mantu kitai. Indah satu aja Roh Kudus deka mantu kitai, satu ngelala utai ti udah disediaka Allah Taala ngagai orang ti rindu ke Iya. Lalu kedua, lebuh kitai macha reti nya chuntoh iya, lebuh kitai macha jaku Tuhan iya, kekadang kitai tu limited tai tanya nya. Kekadang ba jaku nya aku enti iya Iban Jaku Iban ti lama-lama suba indah ti dikena senior pastor kitai. Kekadang nemu ti senior pastor ti tanya enti iya ngena jaku Iban ti lama-lama tusah aku deka mereti. Kadang ti kami ba opis din kami bisi debosi dibai iya. Pastor nama utai ti ti tanya ti laban Iban ti dikena pastor ne tadi jauh meh aku enda ulih ti tanya. Utai ti dikena aku nya tadi inya Ubesen jaku bahasa Malaysia indah kekadang mih pastor tadi iya ngena jaku ti Iban ti Chukup chukup iya kati kitai nyebut chukup iya pekat enda enti bala ku nyebut kekadang tu jauh agi enti aku enda nemu kekadang jauh agi enda nemu enda kekadang bini din bejaku orang ngalih ke kapit lain agi ga kekadang kami ketawa ti diri aduh ku iya selalu baka nya kami lebuh kami dibusi begulai pastor ti nya nerang ngagai kami chukup laban utai ti kekadang jaku ti nya iya enda ditemu aku nya kebuah iya menyadi lebuh kitai Macha jaku Tuhan nya kadang-kadang adeg bisi kitai ngena Bahasa Malaysia, Bahasa Indonesia, Bahasa Iban, indah nya bisi translate ti ke baru ti mayuh besen-besen. Kadang-kadang nadai sama, nadai sama. Betul ke tu taja. Tang lebuh Roh Kudus ja bisi dalam kitai, iya ti nulung kitai nerang. Lebuh kitai macha Bup Kudus, lebuh kitai belematika iya, Roh Kudus nya ti mantu kitai nerang ngagai kitai. Amen. Iya nya meri pencerahan ngagai kitai, meri kitai pengertian pasal pemendar Allah Taala ti enda ditemu kitai. Nah, ngagai kitai ti arap, Roh Kudus mega meri keyakinan tau kejaminan ngagai kitai. Iya nemu nerang ngagai kitai tu betul, tu enda betul. Nah, enda nyalah ba Aku enda nemu lah baka ni ka kitai deka deka meri ilustrasi pasal Roh Kudus. Indah ba aku, aku selalu besema ke traffic light kitai nya. Roh Kudus nya enda nyalah kada ngelui gi ari nya. Roh Kudus nya enda nyalah baka ke traffic light. Enti bisi lampu lampu hijau bejalai meh nya nya. Enti lampu mirah ti nya nya. Kadang ba aku Lebuh ke mending traffic light, kekadang ti nya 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 ngingatka aku aja lebuh utai nya enda betul dikereja aku. Bisi sekali nama nya enti enti aku enda mu kita lah nya aku pastor pan bisi pengelemi baka nya. So kekadang enti iya deka pecut bisi sekali indah bala ku maya nya pulai tebeling pulai ari KL maya nya iya mengalami dalam bilun aeroplane iya Nama leban maya nya pending kena infection. Datai ba din, ba bilun din aku lalu ngambi iya lalu terus ngemai ngagai kecemasan hospital. Ba maya nya aku enda nemu jalai nadai Roh Kudus jangka aku maya nya enggau. Tang ba maya nya din nemu kita ba terminal bas nya bisi ke jalai te nya sepatut iya enda ulih te nya nya engku nadai U-turn ngagai te nya ngelaban jalai nama kebuah iya nya meh kadang kitai lebuh te nya tang ba aku menjadi kadang ti utai nya enda betul ba aku Utai nya degup-degup asai deh enda betul enda betul lalu mensa nah ke ke bala ku madah ga nya kekadang roh kudus nya menyadi nemu nagang kitai nama utai ti betul nama utai enda betul nya ba pengidup kitai nya kebuah lebuh kitai. Kitai meda Paul mega iya selalu besampi ke gerija-gerija ba Epesus. Indah iya selalu besampi ke nembiak iya, raban iya Kristus, indah nembiak Tuhan ba gerija ba ba Korintus mega. Nama kebuah iya? Laban iya chukup ngemeratka sida tu. Awakka sida iya ngembuan penemu dalam. Enti kitai macha ba satu ba Epesus satu baris 17 ngagai 16 kitai meda baka ni ke sampi Paul nya dia. Enda Paul selalu besampi ngagai sida iya ngambika sida iya ke sampi Paul dia, Aku besampi minta Apai ti bemulia Allah Taala Jesus Kristus meri kita roh penemu dalam enggau pemandang ngambika kita lebih agi nemu Iya. Aku mega besampi ngambika mata ati kita diberi penerang, ngambika kita nemu pengadang, laban kita udah dikangauka ngagai pengadang nya, iya nya pemayuh pemesai pesaka ti bemulia ti disediaka Iya ke bala nembiak Iya, enggau pemesai kuasa Iya ti nadai banding ke kitai ti arap. Awakka sampi Paul tu nyadika sampi ngagai kitai. Awakka kitai diberi pemandang. Awakka mata ati kitai diberi pencerahan. Awakka Nama nya ati kitai tu diberi nya nama nya penerang pasal pemendal Tuhan dalam pengidup kitai. Amen. Awak ke bisa menyadi semina kelalau meh semina Roh Kudus tauka Roh Allah Taala ti ulih nyaup kitai. Nadai orang bukai ti ulih nyaup kitai laban penemu dalam tadi keterubah iya semina datai ari Allah Taala siku aja lalu kedua penemu dalam nya semina datai ari Roh Kudus siku aja. Nemu nerang ngagai kitai. Lalu ba satu Korin bab ti kedua baris 12 mega nerang ngagai kitai, setiap iku kitai ti dipenggi Allah Taala, kitai udah nerima roh ti datai ari Allah Taala, lalu roh Allah Taala ti di dalam kitai mantu kitai meretika pemeri ti diberi Allah Taala ngagai kitai. Amen. Bala menyadi, lebuh Roh Kudus ngiring kitai, lalu roh Allah Taala bisi di dalam kitai, kitai enda mudah Dikemulaka, kitai enda ulih enda mudah diakal ulih nama nya, de diakal ulih kuasa dunya, iya nya pengidup ba dunya tu. Indah orang ti deka ngakal kitai. Indah aku ingatka aku ingatka lebuh ke ba hari Easter ti taja nya, senior pastor kitai bisi ngaga seminar da combine Gerija Baptist Ruban begulai enggau Gerija Angkat Mansang ba iya nya. Sigi utai ti di Dirindu ka aku aja utai ti di nama nya sempama ti dikesema sida ba orang bansa kitai Iban ba gerija Ruban maya enti pastor kitai selalu nyebut baka tu aja anang nyadi orang Kristian nama nya kerak tin tau Kristian upa kechala tang baka orang Kristian ti nama nya pinta ti nama nya kering dalam Tuhan tang ti ba orang Ruban ti lain agi sida din nemu nama sempama sida iya Anang nyadi orang Kristian melepung bubut ke sida iya. Mula nama melepung bubut ti tanya, reti nya melepung bubut sida nya sida din. Kami ninga maya nya orang Kristian melepung bubut tu reti nya kia ke enda, nitih ke Tuhan ke enda, kia ke enda, melepung enda, tenggelam pun enda. Pedis amai. Nya sida selalu besema baka nya. Lalu ba maya nya bala lebuh maya sebina maya oh Tu aja perumpamaan ti baru awakka pengidup kitai tu ukai nyadi orang Kristian ti nama nya Kristian melepung bubut tang kia kenda kitu kena tang awakka pengidup kitai tu orang Kristian iya nya amai-amai nama nya Kristian ti amai-amai bepanggai ba Allah Taala siku aja awakka nya ti lebuh penemu dalam penama penemu dalam dalam kitai pemendar nya bisi dalam kitai Kitai enda mudah dikemulaka, kitai enda mudah nama nya, enda mudah ditipu ulih semua utai. Nah lalu ba ketiga menyadi, aku enda ngambi masa panjai ngagai kitai. Ba ketiga iya nya penatai penemu dalam ti ketiga iya nya himat tauka penemu dalam datai lebuh kitai ngembuan runding Kristus. Nya iya nya diambi aku ba baris ti 14 ngagai 16. Iya nya penerang ti ulih diambi aku ba baris 14 enggau 16. Iya nya nama kebuah kitai patut ngembuan runding Kristus kelimpah ari runding dunya. Iya nya kesatu dia ngambika kitai ulih bempu penemu Allah Taala ti kebendar. Nya chukup beguna. Nama reti iya? Nama reti runding Kristus menyadi? Nah, runding Kristus tu iya nya ngembuan runding Kristus iya nya iya nya bejaku ke pasal kesatu iya nya kitai ngelala peneka sereta rencana Allah Taala. Reti nya rencana Jesus Kristus dalam pengidup kitai. Lalu kedua, chara kitai berunding mega tauka bepikir, chara kitai meda tauka merening utai sesuai enggau chara perening Tuhan kitai. Amen. Awakka kitai enda merening baka chara ti. di dunya. Lalu ketiga, ngembuan runding Kristus mega reti nya chara kitai betindak, chara kitai merespon tauka cheng ngaga pemutus sesuai enggau pemutus ti dikedeka ke Allah Taala. Lalu ketiga, masuk ngembuan runding Kristus mega nya bejaku ke pasal nya nama-nama utai ti dikerindu dikerindu ke Tuhan tauka lebuh enti Tuhan rindu ke tauka utai dikerindu ke Tuhan dikerindu ke iya pia mega Kitai rindu ke semua nya. Reti iya, rindu ke orang tauka utai ti kerindu ke iya sereta benchi ke utai ti kemenchi ke iya. Reti nya, Tuhan kitai, ku suah meh madah baka tu, Tuhan kitai iya iya ukai enda rindu ke orang ti bedosa, tang iya enda rindu ke dosa. Reti nama-nama utai ti dipenggai Tuhan, nya mega dipenggai ke kitai. Nama utai dikerindu ke Tuhan, nya mega dikerindu kitai. Enti Tuhan nya rindu ke orang nya, kitai mega patut rindu. Indah utai ti nadai masuk akal ba kitai, rindu ke munsuh kita. Ku iya, rindu ke menyadi kitai. Nadai masuk akal kitai. Baka ni kitai rindu ke munsuh? Daya deka munuh kitai, daya deka nya rindu agi ke munsuh kitai. Mega munsuh kitai. Tang jaku Tuhan nya bebeda ngagai kitai. Penerang iya pasal kitai bebeda ngagai kitai. Lalu ngembuan runding Kristus mega aja seterusnya aja kitai ngelala sereta nyaga kekudusan Tuhan ba pengidup kitai. Ngemai kini kini ke penunga kitai, kini kini pejalai kitai, kitai mandangka sapa Tuhan kitai. Iya nya, Tuhan kitai nya kudus, reti nya pengidup kitai mega. Kini-kini kitai awakka kitai bebasa ke pengudus Tuhan ba pengidup kitai. Enda ngawa ti orang nyebut ngagai kitai, aku suah amai, eh nya pada nya kudus amai, orang kudus datai. Meh mula suba ka enda bala bala petunggal aku nyebut baka nya laban maya nya bedau nyadi pastor maya nya. Orang ti bekereja ba gerija aja, eh nyin orang kudus datai. Nadai ngawa. Laban pengidup kitai nya amai-amai kudus di dalam Tuhan. Amen. Nyadika penerang. Lalu seterusnya, sereta gaya pendiau tauka pengidup kitai bebeda agi ari orang dunya tauka patut sesuai enggau jaku Tuhan. Reti nya pengidup kitai nama-nama ke jaku Tuhan nya Kitai nitih. Nah, pengidup kitai nya tadi enti Tuhan nyebut te te nya jaku Tuhan, nama-nama te jaku Tuhan nya tadi aja pengidup kitai nya mesti selari enggau jaku Tuhan. Nah, enggai nyadi kitai uhh tu jaku Tuhan nyebut baka nya tang kitai nitih ke jalai dunya tadi. Enggai nyadi. Tang nama-nama utai ti chara pendiau ke enti kitai madah kitai orang Kristian ti bendar, Kitai enda tau enda diau idup sesuai enggau jaku Tuhan. Nya baru jaku Tuhan nya deka lebuh kitai amai bepanggai, lebuh-lebuh kitai amai-amai ngereja nama utai ke jaku Tuhan nya ti ngemai nama nya penerobosan ba pengidup kitai. Nya ti ngelepaska pengidup kitai. Nya ti meri kitai penemu. Enti kitai macha jaku Tuhan tu tadi, enda ba amsal jaku dalam mayuh pasal penemu dalam ti dia baka ni ke kitai nama nya enti kitai nama nya melayani enti kitai taja indah ba Epesus mega mayuh jaku jaku nama nya jaku ti ngangkat ke ba ruang bilik kitai ngajar kitai baka ni kitai ngurus ruang bilik kitai mega jaku nya lebuh iya datai ke kitai di kamat ke kitai reti nya jaku nya deka bekuasa lalu iya amai amai idup dalam kitai lalu nya ti nyadi ke meri penemu ngagai kitai lalu ba jaku dalam Dua ayat satu ngagai 12 tu aja bejaku ke pasal nerang ngagai kitai baka ni ke sepatut iya kitai mai pengidup kitai. Lalu aku macha ke kitai, aku semina macha kitai nya ba jaku dalam bab ti kedua baris satu ngagai 12 nerang ngagai kitai nya chara kitai sepatut iya mai pengidup kitai, mai pendiau kitai dini-dini endur kitai. Ayat ke satu, Anak, pelajar ke utai ti ajar aku ngagai nuan, Lalu anang enda ingatka utai ti diasuh aku kereja nuan. Ayat kedua, Pendingka penemu dalam, lalu uji meratika utai nya. Ketiga, pinta meh penemu, pinta meh runding ti dalam. Ayat ti keempat, Giga iya enggau naka ulih nuan baka ke giga pirak tauka pengaya ti dilalaika. Ayat ti kelima, Nya baru nuan deka nemu reti nangika Tuhan, lalu nuan deka mujur belajarka pasal Allah Taala. Ayat ti keenam, penemu dalam nya nya utai ti diberi Tuhan. Penemu enggau pemereti ati enggau endang datai ari Iya. Ayat ketujuh, Iya nulung sereta nyaga orang ke lurus sereta betul ati. Ayat ti kelapan, Iya nyaga orang ke manah enggau orang bukai lalu nyaga orang ke angkunka Iya. Seterus iya, enti nuan mendingka aku, nuan deka nemu utai ti ngena. lurus sereta betul. Nuan deka nemu utai ti patut dikereja nuan. Baris kesepuluh, nuan deka jadi orang ke bepenemu dalam, lalu penemu nuan deka ngasuh ati nuan gaga, lalu kesebelas, peminta runding enggau pemereti ati nuan deka nyaga nuan, lalu seterusnya pengujung iya baris 12, nagang nuan ngereja utai ti salah. Tu gaya ti sepatutnya kitai mai pengidup kitai nitihka penemu dalam bab ti kedua baris satu ngagai 12. Lebuh kitai nitihka tu chara tu, kitai pechaya Tuhan nya penemu dalam ti bisi nya. Nya ti ngemai nemu nya ngiring kitai pejalai kitai enda limpang, enda ke kiba, enda ke kanang tang kitai terus nama nya merening fokus ngagai Allah Taala siku aja. Indah ba ba lalu ba satu Korin bab ti kedua mega nyebut baris 15 16 nyebut orang ke bisi Roh Kudus nemu semua utai tang iya empu enda ulih diakim orang. Ke 16 laban sapa nemu runding Tuhan datai kia ulih ngajar Tuhan. Tang kitai bisi runding Kristus. Amen. Padah agi kitai sepiak-sepiak, padah kitai bisi runding Kristus. Lalu nama-nama utai nya Tuhan nya deka meri kitai. Lalu amen. Awak padah ngagai sepiak kitai dia, di dalam aku padah dia, di dalam aku bisi Roh Allah Taala. Di dalam aku bisi Roh Kudus. Reti nya, aku enda kena akim. Reti nya pengidup kitai enda kena kundim agi. Tang pengidup kitai, nama-nama utai ti di dalam iya, nama-nama utai ti penggi Tuhan, iya deka ditemu kitai. Amen. Laban nya dipenggi kitai. Claim leka jaku Tuhan menjadi awakka nama-nama utai ti enggi Tuhan. Aja enggi kitai. Penemu dalam ti endang udah ditanggaka kitai nya amai-amai dipenggi kitai. Kesatu tadi, penatai penemu dalam nya pun semua utai nya ari Allah Taala. Lalu kedua, Roh Kudus ti nyadika penerang kitai, nerangka penemu dalam nama utai ti enda dipahami kitai. Ketiga, ari kitai ti ngembuan runding Kristus nya ti ngasuh kitai meri kitai penemu dalam. Ti kitai enda nadai ngembuan nama utai ke deka Tuhan runding Kristus ba kitai, jauh ke kitai deka nama nya deka nitihka iya. Jauh ke kitai bisi penemu tang penemu dunya nya meh dikena kitai nya. Tang lebuh kitai bisi ngembuan runding Kristus nama utai dikerinduka iya, nama utai peneka iya, isi ati iya, nama utai diasuh kereja iya, kitai nya deka dikereja kitai. Kitai enda lari ari semua utai. Lalu seterusnya menyadi keempat, baka ni ke kitai ulih bulih penemu dalam. Nah tu diambi aku empat chara ti dikena kitai mantu kitai ngembuan penemu dalam ti kemenda iya nya kesatu nadai iya nya ambi ku ba James satu ayat lima ngagai enam. Ba James satu lima ayat ngagai enam, keterubah iya, nadai chara bukai, ba James satu ayat lima ngagai enam nyebut, Enti kita nadai penemu dalam, pinta ngagai Allah Taala kena meri enggau gerah mudah sereta enda mansik penyalah, lalu utai nya deka diberi ngagai kita. Tang pinta ngena pengarap enggau ati ti enda kakang. Keterubah menyadi, pinta ti kitai nadai kurang penemu dalam jaku Tuhan madah, pinta. Kitai minta ngagai Tuhan, Tuhan deka meri kitai. Tang lebuh kitai minta, anang kakang, anang nama nya, anang was-was, tang enggau ati ti amai-amai arapka Tuhan. Lalu nadai chara bukai, chara keterubah ngembuan penemu dalam iya nya minta ngagai Allah Taala. Lebuh kitai minta, kitai pechaya Tuhan nya beka deka meri ngagai kitai. Laban ba jaku dalam dua ayat ke enam mega nyebut penemu dalam nya utai ti diberi Tuhan, Penemu enggau pemereti ati endang datai ari Iya. Lalu ba Amsal bab ti kedua ayat ti keenam dalam besi bahasa, Kerana Tuhanlah yang memberikan hikmat, dari mulutnya datang pengetahuan dan kepandaian. Amen. Semua peminta, semua Hikmat nya penemu dalam semina datai ari Allah Taala siku aja. Kitai meda chunto enda ti ulih di diayanka ku ngagai kitai enda di ulih dipeda ku ba Bup Kudus aja kitai meda orang ti ditu aja chunto iya ba Epesus bab ti kesatu ayat 17 kitai meda aja rasul Paul empu aja Paul empu besampi iya besampi ngagai Allah Taala minta Allah Taala Jesus Kristus meri roh penemu dalam enggau pemandang. Indah kedua, indah ba satu Raja-Raja bab ti ketiga ayat ti kesembilan. Solomon empu, iya nya Raja Solomon maya aja enti iya deka minta pengaya ulih iya. Tang Raja Solomon maya nya nama ti dipinta iya nya penemu dalam, wisdom ti datai ari Tuhan. Laban iya nemu pun semua utai pengaya nya dai ari penemu dalam, ari Allah Taala siku aja. Raja Solomon, iya besampi minta penemu dalam ari Allah Taala dikena iya merintah bala nembiak Tuhan enggau lurus. Kitai meda sepanjai pemerintahan iya, sepanjai iya ti nitihka Tuhan, iya nyadi siku orang ti sukses nya nangika Tuhan. Lalu kedua, chara kitai ti kitai deka ngembuan penemu dalam ba Job 28 ayat ke 28 nyebut, Ko Allah Taala bejaku ngagai mensia, Enti kita deka betemu bepenemu dalam, kita enda tau enda nangi ke Tuhan. Nah, tu pun semua iya mega. Eh, konsep ti ketama iya, nya enda tau enda nangi ke Tuhan. Lebuh kitai nangi ke Tuhan, Tuhan nya deka Nemeri kitai penemu dalam pun semua utai inya Allah Taala penangi kitai syarat iya dia nangi ke Tuhan nadai utai bukai ukai duit ringgit ukai reta tengira diberi kitai ngagai iya kena kitai bulih penemu dalam tang syarat iya dia nangi ke Tuhan amen awak ke chara kedua ngembuan penemu dalam iya nya nangi ke Tuhan menyadi kitai kekadang kitai meda mayuh utai kekadang kitai ninga bisi orang takut nangi ke Tuhan tang sida iya Enda nangi ke enda eh bisi orang bisi orang tauka nangi ke mensia penuh penangi ke mensia tang kekadang sida iya enda nangi ke Tuhan. Tang menyadi lebuh kitai nangi ke Tuhan lebuh kitai bebasa ke Tuhan kitai meda aja Tuhan deka mega ngubah kitai pun semua utai ba jaku dalam ti kitai deka orang bebasa ke kitai kitai enda tau enda bebasa orang dulu tauka basa Tuhan kitai nah dalam semua utai nya Tuhan deka enggau kitai. Lalu ketiga aja ba Daniel bab ti keenam baris sepuluh enggau 11 ba IMB Version aku macha ke kitai ketika Daniel mengetahui bahawa surat perintah itu telah ditandatangani ditandatangani pergilah ia ke rumahnya dan jendela-jendela kamar atasnya terbuka ke arah Yerusalem. Lalu ia bersujud tiga kali sehari, berdoa dan mengucap syukur di, di hadapan Elohimnya sebagaimana yang bisa yang biasa dilakukannya. Lalu orang-orang ini berkumpul bersama mendapati Daniel yang sedang berdoa dan memohon di depan di hadapan Elohimnya. Jadi cara ketiga aja dikena kitai lebuh kitai deka nemu dalam aja kitai enda tau enda aja ari chara kitai ti besampi tauka lebuh kitai nyembah Tuhan lebuh kitai besampi ngagai Tuhan bejaku ngagai Tuhan kitai ngasaika kaul kitai semak Tuhan lebuh kitai bejaku ngagai Tuhan dia Tuhan nya deka dalam kitai ti muji enggau nyembah Tuhan. Jangka aku bisi kitai nya di saat kitai begumul ngaga pemutus nya, di saat kitai nama nya begumul dalam utai dikereja lebuh kitai besampi dia Tuhan nya meri kitai pengering, Tuhan nya meri kitai penemu dia. Jangka aku bisi bala kitai kala ngasai utai baka nya dia tang awakka chara ketiga aja tadi aja lebuh kitai besampi kitai nemu Tuhan nya mega deka datai semak ngagai kitai. Enda lebuh Tuhan datai semak enggau kitai, dia lebuh kitai di dalam hadirat Tuhan, dia Iya deka download semua nama utai iya nya urapan ari penemu dalam ti datai ari Tuhan. Menyadi, kitai meda ba pengidup Daniel, iya ti biasa meluangka masa spend time berandau enggau Tuhan. Lebuh datai semak enggau Tuhan, dia Tuhan mega datai semak enggau iya. Kitai meda ba asil iya, Asil ari Daniel ti besampi enggau selalu muji Tuhan iya ja satu ba Daniel satu ba baris kedua puluh dalam semua pekara semua pekara pasal penemu dalam enggau pasal mereti ke utai ti ditanya ke raja ngagai sida. Raja nemu Daniel sepuluh kali pandai ari agi ari semua orang ke tau ke ramat tauka orang ke nyadi lemambang ke di menua ti tebegai iya. Kitai meda Daniel sepuluh kali cergas ari orang kitai selalu macha ne ya ba Daniel ti nya nya pengidup Daniel empu aja iya lebih agi cerdas ari orang laban nama kebuah nya iya besandar ngagai penemu dalam ti amai-amai ti datai ari Allah Taala. Menyadi suah agi kitai semak ngagai Tuhan dalam sampi kitai tauka besembah Tuhan aja wawasan kitai tentang Tuhan Keinginan, kerinduan kitai tentang Tuhan makin ngerembai. Semak agi kitai ngagai Tuhan, kitai deka ngasaika nya peneka Tuhan nya ti ayan dalam pengidup kitai. Amin. Lalu keempat, seterusnya penudi iya keempat nya ari kitai ti ngembuan nya macha sereta belemati ke jaku Tuhan. Nadai te bukai, indah ba Masmur 119 ayat 97 ngagai 100, ko. David bejaku, Aku rindu ka adat Nuan, aku belemati kia sepanjai hari, pesan Nuan ngasuh aku pintar agi ari bala munsuh aku, laban pesan Nuan endang seruan enggau aku, aku meretika agi ka utai ari semua pengajar aku. Ba Masmur 119 ayat 105 mega nyebut, Leka jaku Tuhan nyadi ke lampu tenggau kita, nyadi ke tenggau jalai kitai. Enda chara keempat Awakka kitai ngembuan penemu dalam iya nya nadai utai bukai lebuh kitai belemati macha Jaku Tuhan. Laban Jaku Tuhan nya bejaku ke pasal iya nya Allah Taala empu. Nah, lebuh kitai nadai macha Jaku Tuhan, nadai meh kitai dia nya berindik ba penemu dunya kitai. Tang lebuh kitai berindik ba Jaku Tuhan, dia kitai amai-amai ngasaika Tuhan nya amai-amai bekereja. Tuhan nya amai-amai idup nengah Jaku Iya. Laban Jaku nya ti bekuasa. Indah ba maya utai ti utai ti nyadi baru-baru tu tadi lebuh ke dikangau bisi bala menyadi ti ngangau utai taja nya. Utai ti nyadi sigi utai pelayanan indah kami duai ka Joseph maya nya orang tu datai temu datai ngagai gerija maya nya. Maya nya pastor agi bisi ditu hari dua sehari nya besampi ti nya. Pastor bisi pada dia ku iya. Oh bisi giga din meh pada atas din ngam-ngam ga pastor Graman kitai bisi nya. Aku beduan iya. Pada, tu orang ngiga pada ga aku ketawa iya agi aku. Nuan nya pada bagi anu ku jadi baik orang tu tadi lama da menyadi tu suba agi di rumah setinggan ditu suba tanah putih sida tu suba. Selalu amai datai ga gerija tang lebuh nya lama amai ditu nadai datai gerija. Tang maya nya nama pengawa deh ka pastor nanya Kami deka ngumpul semengat kami ti udah layar ka pulai gawai tu tadi. Layar semengat ku enda nemu nama utai ti ngasuh layar. Tang ngumpul semengat kami ti udah jauh layar. Pasal alu alu utai nya udah sida pulai aku nanya pastor, pastor nama ngumpul semengat ti layar ku madah laban munyi ka aku tadi kekadang jaku orang nya kitai enda sama. Nama ngumpul semengat ti layar ketawa ngagai aku. Eh ba kitai ti nemu Tuhan. Nama nya nyerahka semengat enggau roh sida pengidup sida ngagai Tuhan lah reti nya besampi datai din tadi besampi udah besampi kumbai ku abis nya tadi kami tiga udah besampi nyerahka sida ngagai Tuhan tadi laban ne pulai gawai tu pengidup semengat da raya kena sidin ba jalai betung helak berapa kali lipat tai dia aja lenyau semengat tang puji Tuhan mina kerita aja ti jai tang sida iya nadai tai taja tang ba maya nya kumbai ku udah abis eh pada bedau besampi ke marik tu ku iya anu ku aku lalu merening ngagai ka Joseph akai nadai kala ku ngereja tai kitu keni besampi ke marik tu lagi ku aku tang nanya ke Tuhan sigi datai ngagai aku ok aku ulih besampi ke marik tu ku aku besampi ke marik tu awak ke lebuh iya mindah kin kia lagi marik tu ulih dibai iya Ku iya, laban marik tu ngelambang nyelamatka iya, ku iya, awakka lebuh deriba kin pulai ke menua terebeling semua marik nya tadi ti tanya nya ko. Tadi tap tang ba datai ba tanya ok Tuhan nya meri ku penemu dia uhh ngingatka aku. Oh nadai ngawa besampi aja ok ulih aku besampi ke marik tu ka aku tang aku madah ke sida aku ulih besampi ke marik tu tang marik tu lebuh aku besampi ke marik tu dini dini nuan bejalai ku madah sida Nuan ngingatka marik tu dikena nuan ngingatka Tuhan Jesus enggau nuan. Marik tu nadai ngentuka pengidup nuan, nadai ulih ngelambat nuan. Tang Tuhan Jesus, aku besampi awakka marik ti tu tadi nya ngelambangka Tuhan Jesus. Lebuh nuan malik marik tu digantung nuan bekeritau ke madah gia, nuan meda Jesus nya sumber pengidup nuan. Lalu ba maya nya Ketawa melucu tang nya meh pengamat iya. Utai ti nyelai amai nyadi maya nya. Menyadi nya meh kitai mayuh. Kadang-kadang kitai deka ngiga pemendar tang lebuh kitai enda nemu pemendar nya tadi jauh meh kitai nemu sapa Tuhan ti bendar nya. Iya jauh tang ni ke ku kitai tadi mah adat munyi ke ku nya tadi. Nama utai ti ngena nama utai manah nya meh utai ti diterima tang lebuh kitai di dalam Tuhan Tuhan nya meri kitai pemendar, lalu pemendar nya meri kitai penemu. Amen. Nya utai ti taja aku. Lalu seterusnya menyadi indah sim ba 2 Timoti bab 3 ayat 16 nerangka semua Bup Kudus nya tadi lebuh kitai macha Bup Kudus nya bejaku pasal aja semua utai ti ba Bup Kudus nya tadi jaku Tuhan nya beguna amai dikena ngajar, dikena ngatur lalu kena negur. Lalu nya kebuah Lebuh kitai macha jaku Tuhan nya tadi, kitai dia kitai madah, Oh, amai lalu jaku Tuhan nya tadi ti meri nama nya, meri penemu dikena kitai ngatur semua utai. Lalu simpul ku menyadi enggau tu ku gagau ke tim kitai puji enggau sembah. Simpul ku menyadi iya dah pagi tu menyadi baik ke kitai tu ke pemela tauka ukai. Kitai tu semua nembiak Tuhan dia. Aja sebagai nembiak Tuhan menjadi uh, cukup berguna mai kitai ngembuan penemu dalam ti datai ari Allah Taala. Laban penemu dalam dunya tu menawal ke mayuh macham penemu enda runding ti badas tang nya tadi enda besifat kekal. Tang awak lebuh kitai Bisi penemu dalam ti datai ari Tuhan, nya ti nulung kitai ngaga pemutus. Pemutus di saat kitai uh, nadai bedaya, kekadang lebuh kitai deka ngaga ke suatu pemutus ti ya uh, sukal bagi kitai, tang lebuh kitai nyerah ngagai Tuhan, kitai percaya Tuhan nya beri nunjuk jalai ngagai kitai. Nah, kena ku nyimpul seduai nya menyadi aku ba uh, beberapa hari dalam ku nyedia ke preaching tu aku bisi terbaca ke sigi uh, blog aja hari pedoman harian ba maya nya uh, aku meda tanya nya saksian siku orang ina siku indu jangka aku bisi bala kitai maca aja ba blog pedoman harian cukup badas ina dia mayuh saksian ti meransang kitai ba dia uh, sebuah keluarga tu sida ya mengalami kepergumulan keadaan ti sukar lah mai ti ditanya sida ya namanya utai ditempuh sida ya nya sida ya uh, sukar ya buntu deka ngaga pemutus uh, nama utai nama kebuah ya indai ya tertiba indai sida nya rebah lalu ndak nemu utai uh, lalu ndak sedar ke diri empu laban kebuah sebedau nya indai sida tu tadi ya bisi uh, kena stroke tang maya nya ndak mukai-mukai indai nya rebah lalu ndak ndak tersedar ke diri empu. Uh, sida yang mai ngagai hospital, sida mai ngagai dutul munyi ke cerita kesaksian bab pedoman harian. Tang dutul dia madah ngagai sida ya, enti dibedah indai tu jangka 50 50 retinya berjaya ataupun sebaliknya. Dalam semua utai terjadinya, menjadi kita itu tadi sida tu sida yang nemu Tuhan, sida arap ke Tuhan, sida yang nyerah ke semua utai nya ngagai Tuhan. Uh, sida yang cukup ya buntu ngaga pemutus laban nama kebuah pemutus di dekat digaga sida aja aja uh, namanya uh, nentu ke hidup mati indai sida nya tadi. Lalu nanti nya dibedah pun tusah, ndak dibedah pun lagi lebih lagi tusah. Tang bab maya aja dalam saat ti tanya nya yang ngasai ke aja Tuhan nya berjaku ngagai ya. Indah lebuh Tuhan berjaku ngagai ya, ia datai ngagai Tuhan. Maya dutua udah berjaku ngagai ya, ia ngagai endur sigi. Ia nak mai bala menyadi ia. Tang ia diri aja ia bersampi. Ia nanya ngagai Tuhan. Indah sigi lebuh ia bersampi, sigi ayat ti diberi Tuhan ngagai ia datai ngagai ia aja ba ti ngering ke pengarap ia maya aja. Aja ba Amsal bab ti ketiga ayat 5 ngagai 6 aja aku nyebut ngagai kitai. Percayalah kepada Tuhan dengan sepenuh hati, tidak bergantung kepada pemahaman anda sendiri. Mencari kehendaknya dalam semua yang kamu lakukan dan dia akan menunjukkan jalan mana yang perlu diambil. Dan lebuh jaku Tuhan tu datai ngagai ia. Ia boleh pengering ari jaku Tuhan. Ia lalu belanda ngagai namanya, ngagai dutuanya baru. Dutua, aku ka ke pembedahan tu digaga. Puji Tuhan, uh, berapa jam lepas dia, bak satu pagi ke tidak salah aku, dutuanya lalu pansut, lalu berjaku, indai nuan udah dibedah, berjaya dibedah. Tang bisi sigi penanggul ya, aja dalam bedahan ya tadi nang bisi risiko pembengkakan ti nyadi dalam pembedahannya. Tang puji Tuhan dalam tajak pun indai itu tadi uh, ya agi uh, indah tu ke sebulan nitih ke dalam sasian sebulan dah indai bekau indai dia bedah tajak pun indai nya tadi agi guna bantu agi guna tulung uh, dikena berdiri kena berjalai kin-kin tang sida ya sigi utai sida ya amai-amai cukup bersyukur cukup bersuka cita ngagai Tuhan laban Tuhan ya udah nunjuk ke jalai laban Tuhan udah beri sida penemu dalam dia kena sida ya ngemutus ke semua utai menyadi uh, ngau tu aram kita berdiri menjadi terkena penghujung aku nak nemu nama-nama utai ti persoalan ti dalam penghidup kita aku nak nemu nama utai ditempuh kita menjadi sepanjang kita tanya tang segi utai semua kita itu bela-bela bisi utai ti ditempuh kita banyaknya keadaan ti sukal kini lebuh kita namanya ditempuh kita ngaga pemutus kini nah bak pergumulan kita juga bak pengawak kita kini bak ruang bilik kita jadi munyi kajal pagi itu awak ke kita bersandar ngagai Tuhan. Lebuh kita merinding ngagai Tuhan, kita nyerah semua aja ngagai Tuhan. Kita percaya Tuhan nya deka meri jalai ngagai kita. Nyedia ngagai kita, meri penemu dalam ti amai-amai ngagai kita. Dikena kita ngaga pemutus. Indah menyadi, ba dini endur kita pagi tu Tuhan. Aku percaya, uh, dini-dini endur kita. Serah ke nama-nama penanggul, enda serah ke nama-nama pergumulan, persoalan ba pengidup kitai. Serah ngagai Tuhan laban semina Tuhan Jesus siku aja ti pun semua iya. Lalu kitai mai deka mai lagu dalam kitai ti belagu lebuh kitai ti aja-aja serah ngagai Tuhan awakka kitai Tuhan datai ngelawa ke kitai, Tuhan datai ti aja negu ati kitai. Kitai besampi lagi ti aja. Aram kitai mai sigi lagu. Kitai nyerahka semua tu ngagai Tuhan. Haleluya. Aram kitai muji enggau nyembah Tuhan pagi tu. Ngajar aku Tuhan Jalan dalam terangmu Berikan kuat ti tetap Rindukanlah Ajar aku Ajar aku Tuhan Jalan dalam terang Berikan kuat ti tetap rindu ke Nuan. Ku muji Nuan Belama-lamanya. Semua hatiku, semua penghidup, semua hidupku, ku serah ngagai Nuan. Gaga menitin penegak Jesus Tuhan. Jadi ba dini-dini endur kita berdiri. Kita ngangkat ke jari kita ngagai Tuhan. Serah ke semua pergumulan kita dalam semua tai ngagai Tuhan. Awak ke Tuhan ti mantu kita menjadi dalam semua yang kita terus belagu lagu tu. Awak ke dini-dini endur kita menjadi. Awak kita nyerah semua ngagai Tuhan. Tuhan deka meri penemu lebuh kita. Di saat kita sukal deka ngaga pemutus. Di saat kita pedis deka mutus semua kerja semua tai kita percaya Tuhan yang menjadi deka setia ia deka datai semak kita. Dan kita belagu lagu tu baru menjadi. Oh awak ke Tuhan ngajar kita. Ajar aku Haleluya. Berikan kuat tetap rindu ke Nuan. Samanalabasi. Ajar aku Tuhan. Haleluya. Dalam Tuhan. Berikan kuat tetap rindu ke Nuan. Jesus. Haleluya Tuhan. Oh haleluya Jesus. Oh haleluya. Jesus Lord. Haleluya Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Apai terima kasih Tuhan. Jesus Tuhan meda ati kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan meda pengidup alam jadi kami Tuhan. Tuhan meda Tuhan Jesus ati kami Tuhan. Apai kami nyerah ke Tuhan Jesus. Oh semua persoalan, semua pergumulan, semua utai Tuhan ti tempuh kami cari Tuhan apai. Tuhan kami besampi Tuhan bagi itu Tuhan Jesus. Oh Tuhan nama-nama utai Tuhan. Oh kami percaya Tuhan. Oh Tuhan dekat nemu. Tuhan dekat meri kami Tuhan Jesus. Oh lebuh kami Tuhan sukal dalam keadaan ti sukal Tuhan. Oh ngagak pemutus Tuhan Jesus. Ba utai Tuhan Jesus. Oh ti ti tempuh kami Tuhan kesampi kami Tuhan. Oh kami nyerah ke semua jari Tuhan pagi itu Tuhan Jesus. Oh Tuhan awak ke penemu dalam Tuhan diberi kagai setiap ikut kami pagi itu Tuhan Jesus. Ina Tuhan awak ke penemu dalam Tuhan. Oh ti mantu kami Tuhan Jesus. Oh gagak pemutus ti datai Tuhan tu. Oh nama-nama utai ti nulia bak kami manusia. Nama-nama utai ti sukal bak gagak kami manusia Tuhan. Bak periang kami Tuhan. Bak Tuhan nadai mustahil. Ina Tuhan bak Tuhan. Tuhan nadai utai ti uliah Tuhan. Lalu kami bersampi Tuhan pagi itu Tuhan Jesus. Tuhan beri kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan, oh pemandaan Tuhan, Tuhan beri kami Tuhan Jesus. Oh Roh Kudus Tuhan, dinyawab kami Tuhan. Oh Jesus, beri kami Tuhan. Penyawab tidak tahu Tuhan apai. Terima kasih Tuhan. Aku bersampi nyerah ke bala menyadi itu Tuhan cari Tuhan. Oh bala anak ti bersekolah, bala pemala Tuhan. Ina Tuhan Jesus, oh bala ti bekerja, ba ruang bilik ruang bilik ba itu Tuhan Jesus. Oh bapa pelayanan kami, ba ministry kami Tuhan. Kami serah cari Tuhan Tuhan. Awak ke Tuhan Jesus Tuhan, engkau kami lalu Tuhan dekat beri roh pemendaan Tuhan. Gagai kami lalu lebur roh pemendaan Tuhan dalam kami Tuhan. Jesus nya ti mantu kami Tuhan. Oh Tuhan, oh gereja ina beri pemutus gagai kami Tuhan Jesus. Apai, terima kasih Tuhan. Awak ke nama Tuhan dipuji, lalu nama Tuhan dikemesai ke dalam semua ya Tuhan. Awak ke Tuhan Jesus. Tuhan berlama-lama ya Tuhan bekerja bab hidup kami Tuhan Jesus. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dapat sampai semua bangsa, semua mulia ejak semina ke Tuhan kita Jesus Kristus siko aja. Amen. Waktu kunyerah ngagai Pastor Olivia. Terima kasih Pastor ini. Okay, aku nyerah uh, kita lagi ke dekat meri pira pemberi uh, offering uh, things kita. Uh, kita akan rimua tu bakul bab belakang dah disediakan. Kita telah kita menitih ke SOP, ya kari respect tu kita berjalan rimua ke respect tu ya bab belakang din. Arang kita sama-sama bersampi. Haleluya. Terima kasih Allah Taala ke pemanah nuan jakuk nuan nang segi amat Tuhan. Di bawah maya kami nemu pemendar, pemendar yang lepas ke kami. Nawak ke jakuknya Tuhan. Oh nyadi kebeniah bu berakar berurat dalam penghidup kami Tuhan. Awak ke kami nak sebakar agi Tuhan, buat tempat kerja, buat dini-dini dulu kami bergulai ngau komuniti kami apai. Oh haleluya, nuan Tuhan di, di dalam kami. Mai penglepas ngagai kami. Awak ke kami berjalai ke berita manah nuan, nak ngira badini-dini nur Tuhan. Nama Tuhan ditinggi ke, nama Tuhan dimuliakan. Terima kasih apai, lalu ku nyerah ke pemulai kami hari nur tu ngagai jari nuan Tuhan. Berkat ke semua bala kami Tuhan. Awak ke lebuh maya ngemulai ke diri nuan nyagang matang lindung ayung kereta dikena motosikal dikena nama-nama transportation dikena Tuhan nuan meh Tuhan ti penjaga pengemata lalu Tuhan ku bersampi lebuh maya uh, hari satu sampai ke minggu ke depan Tuhan nuan berkat ke sebuah belam menyadik kami tiba uh, bekerja Tuhan awak ke terusnya di penampak nuan ya ke bersekolahnya Tuhan awak ke bala anak-anak kami diberkati dalam segi pendidikan sedaya Tuhan nak ngira dini pun semua bala kami Tuhan nama Tuhan ditinggikan terima kasih apa berkat ke piring pemeri Tuhan dinjuk kami. kami ngagai Nuan. Berekat ke nya Tuhan, awakka nama Tuhan dimuliaka, awakka semua piring uh, pemeri nya uh, tithing kami Tuhan, awakka Tuhan oh nama Nuan oh diberkati lalu gereja Tuhan oh di, diberkati. Terima kasih Apai, kami nyerahka semua tu ngagai jari Nuan. Di dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus kami ti besampi. Amen. Amen. Haleluya. Kita betemu baru hari Minggu ti datai. Okay, kita mengkang bisi besampi hari tiga, uh, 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 house group hari lima, hari Minggu mega, anang lupa hari enam ti datai, ya bala apai ngajuk nama kita seperti kebedau ngau uh, badminton dan nyanyi Sis Tabita. Okay, temu baru kita semua. Bye.